Kæru gestir, við bjóðum ykkur hjartanlega velkomin á Ársfund Matís 2021. Góðan dag, kæru gestir, og við erum hjartanlega velkomin á þennan Ársfund Matís 2021. Nú, þessi fundur fer að mestu leiti fram rafrænt í ljósi aðstæðna og stendur til klukkan 10:30. Hér verða flutt fjölmörg áhugaverð erindi, stutt og knöpp, frá samtals 15 manns. Þetta eru samstarfsaðilar Matís í fjölbreyttum greinum sem segja frá reynslu sinni og við heyrum einnig mikilvæg erindi frá sérfræðingum Matís. Og að því loknu, svona rétt fyrir klukkan 10, þá hefjast pallborðsumræður þar sem litið til framtíðar og rætt framtíð, rannsókna og nýsköpunar og matvalaframleiðslu á Íslandi og hlutverk Matís í þeirri vegferð tækifæri, hindranir og hvaða brýnu verkefni eru framundan. Og þið, áhorfendur góðir, eruð hvattir til þess að taka þátt í þessum umræðum, senda inn spurningar og vangaveltur ykkar inn á vefsíðuna slido.com. Þið þurfum ekki að skrá ykkur inn eða slíkt. Ofarlega á vefsíðunni sjáuði þið millumerki og lítið box þar sem þið skrifið einfallega Matís og þá eruð þið komin inn á svæði fundarins og getið sendt inn spurningar og athugasemdir. Og við viljum líka byggja ykkur að taka þátt í lítilli könnun sem þarna á sama svæði. Þetta nafnlaus könnun þar sem þið eruð beðin að forgangsraða þeim málaflokkum sem þið teljið að framtíð rannsókna og nýsköpunar í íslenskri matvalframleiðslu á næstu 5 árum liggi. Og við munum svo fara yfir niðurstöðurnar í umræðanum í pallborðinu hér á eftir. Ég heiti Brynja Þorgeirsdóttir og verð fundarstjórinn ykkar hér í dag. Og mér langar til þess að hefja leika með því að bjóða velkominn Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegs og landbúnaðarráðherra. Kæru gestir, forstjóri Matís og starfsmenn. Mér langar að þakka ykkur fyrir boðið á þennan fund og ég hlakka til að fylgjast með umfjöllunum starfsemi Matís. Mér langar leið að þakka forsvarsfólki Matís, sérstaklega þó Oddi, fyrir að taka vel í þá hugmynd að halda slíkan viðbörð árlega. Það nauðsynlegt að fyrirtæki eins og Matís nýti sér sem flest tækifæri til að fjalla helstu verkefni sín sem það hefur komið að og jafnframt fara yfir það hvað hefur gengið vel og hvar megi gera betur. Og Matís þarf að eiga í góðu samtali við atvinnlífið á uppbyggilegan og gagnrýnan hátt störf og hlutverk fyrirtækisins. Ég hef í mínu starfi haft tvær megin áherslur þegar kemur að framtíða hlutverki Matís. Annars vegar þá að fyrirtækið efli enn frekar tengsl sín við atvinnlífið og hins vegar vilja að starfsemi Matís á landsbyggðinni styrkist. Ég tel að þetta hafi tekist vel, en betur má ef duga skal. Við Íslendingar erum matvælaþjóð. Við byggjum afkom okkar öfluga samfélags að stórun hluta á því að nýta auðlindir okkar með sjálfbærum hætti, bæði til sjós og lands. Til þess að standa undir nafninu matvælaþjóð í nútímanum, þar rannsóknir, þjónustu og nýsköpun, svo að stuðla megi að verðmætasköpun, sjálfbæri nýtingu umhverfisins, matvælaöryggi og samkeppnishæfni afurða og atvinnlífs. Í dag leikur Matís lykilhlutverk í matvælaöryggi landsins á sama tíma og hlutverk þess er að styðja við nýsköpun og verðmætasköpun með rannsóknum og þróunarvinnu. Innan stjórnsýslunar höfum við viljað renna sterkari stoðum undir starfsemi Matís og með það fyrir augum þá undirrituðu nýjan og endurbættan þjónustusamning undir lok síðasta árs til 30 ára sem til þess fallin að auka stöðuleika og samfellu í okkar góða samstarfi. Í nýjum samningi nú að finna skýrari ramma þau mikilvægu verkefni sem Matís sinnir fyrir hönd ríkisins. Þar er lögð áhersla á að tryggja öryggisþjónustu á sviði matvælarannsókna í þágu landsmanna og einnig lágmarks viðbragðstíma við óvæntar uppákomur. Með því hægt að draga úr atvikum sem geta ógnað matvælaöryggi og heilsu neytenda. Samhliða þessu felum við svo Matís að tryggja að nauðsynlegir rannsóknarinnviðir og þekking séu til staðar svo hins sé að stunda öflugt matvælaeftirlit í landinu. Samningurinn jafnframt í samræmi við markmið okkar að Ísland verði leiðandi í framleiðslu heilnæmra afurða úr sjó og af landi, auk þess að stuðlar samningurinn að nýsköpun í virðiskeðu íslenskar matvælaframleiðslu. Í honum áhersla lögð á að Matís stundi rannsóknir sem auka verðmæti íslenskar matvælaframleiðslu og stuðla að öryggi og heilnæmi hennar.
Við val á rannsóknum er hort til áherslan stjórnvalda hverju sinni og sömulegis heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðana sjálfbæra þróun. Ríkisstjórnin hefur unnið að því mjög ötulega að gera veg nýsköpunar sem mestan, fjárfesti í framtíðinni og aukið verðmætasköpun á landsvísu. Við höfum því jafnframt gert með okkur samning um eflingu þjónustu Matís á landsbyggðinni til 2 ára. Samningurinn felur í sér bætta þjónustu við fyrirtæki í matvælaframleiðslu sem staðsett eru víðsvegar landið. Þannig að þjónusta Matís færð nær viðskiptavinum til lands og sjávar. Við stefnum að því að hlutfall starfsgilda sem er á landsbyggðinni verði að lágmarki 10% og hefur Matís þegar stigið mikilvæg skref í þá veruð efla starfsemi sína víða land og ég fagna því, en það hef ég lagt mikla áherslu á að starfsemi stofnana sem undir mitt ráðunni til heyra starfi allt í kringum landið. Við vitum að það gríðalegu kraftur og gróska íslenskri matvælaframleiðslu hringin í kringum landið. Aðgengi að þjónustu Matís stiður rækilega við þennan vaksandi atvinnurekstur og kæru gestir, við þurfum að leggja megin áherslu á framleiðslu matvælu og nýtingu hráefna til nýsköpunar. Samtímis verðum við að hafa það að leiðaljósi við framleiðslu okkar, að hámarka nýtingu og hvetja til verðmætasköpunar á grunni sérstöðu Íslands. Við vitum að eftirspurn eftir heilnæmum matvælum mun margfaldast á næstu árum, en talið að auka þurfi matvælaframleiðslu í veröldunum alltaf 50% á næstu 2 áratugum. Við vitum að neytendur gera æ ríkari kröfur gæði matvæla, upplýsingar, innihald og sömuleiðis uppruna. Ekki aðeins framleiðsluland heldur einnig svæði og jafnvel skip eða bú. Allt er þetta íslenskri matvælaframleiðslu mjög hagfellt. Staða okkar Íslendinga til að grípa þessi tækifæri er öllum ljós og við erum að marganhátt í öfundsverði stöðu. Staðreyndin er því þessi. Framtíðin er björt og tækifærin eru fyrir hendi ef okkur ber gæfu til að grípa þau. Ég vil í lokin aftur þakka starfsfólki Matís og þeim sem standa þessu. Veglega viðburði, kærlega fyrir þeirra framlag. Megi ykkur ganga sem allra best í verkefninum sem framundan eru og ég óski okkur öllum gleðileg sumars. Kæra þakkir. Góðir áhorfendur, þá bjóðum við velkominn Odd Má Gunnarsson, forstjóra Matís. Góðan daginn. Þakka ykkur fyrir að hitta okkur hér á ársfundi Matís. Matís er opinbert hlutafélag og tilgangu þess er að sinna rannsóknum og nýsköpun á sviði matvæla í þágu atvinnulífsins, lýðheilsu og matvæla öryggis. Auk þess heldur Matís uppi tilskilinni öryggisþjónustu á sviði matvæla rannsókna í þágu landsmanna og tryggir að nauðsynlegir rannsóknarinnviðir og þekking séu til staðar til að íslenskar eftirlitsstofnanir geti sinnt matvæla eftirliti. Það sem Matís er hlutafélag er það háð því að fá greitt fyrir þjónustu sína. En fjórðungu veltu Matís er einnig vegna þjónustusamnings Matís við atvinnuvega og nýsköpunar ráðuneytið. 3/4 veltu er sjálfsaflafé, þá í formi sölu, þjónustu til fyrirtæki og einstaklinga, en einnig í formi rannsóknastyrkja vegna rannsóknarverkefna. Rannsóknarverkefnin eru stærsti hluti starfsemi Matís og eru þau nær öll samstarfsverkefni við fyrirtæki eða einstaklinga. Matís leggur mikla áherslu á hagnýtingu og markaðsöksunum í öllum verkefnum og starfsemi fyrirtækisins. Því skjót útbreiðsla og hagnýting þekkingar er ekki síður mikilvæg en grunnur af svona sjálfar þegar koma á vörum á markað. Mikil tækifæri liggi því að koma afrænstri rannsóna og þróunarverkefna í framkvæmt og á markað. En slíkt leiði til aukinar verðmætasköpuna fyrir íslenskar atvinnugreinar og til hagsælda fyrir almenning á Íslandi. Verðmætasköpun er lykilorð í öllu starfi Matís, hvort sem það er í samstarfi aðila innanlands eða erlendis. Þá er þáttaka Matís í alþjóðlegu rannsóknastarfi líka stór hluti af starfsemi Matís og gegnir Matís stóru hlutverki í tækniyfirfærslu til íslenskra fyrirtækja. Starfsemi Matís snýst sjálfbæra nýtingu auðlinda Íslands, en þær auðlindir eru landið allt og því leggur Matís áherslu á að vera til staðar allt land. Nýlega var gerðu samningu við sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneytið frekari uppbyggingu starfsstöða Matís á landsbyggðinni. En Matís er með starfsstöðar auk Reykjavíkur á Akureyri, Neskaupstað, Vestmannaeyjum og Ísafirði. Og
tíundu hver starfsmaður Matís vinnur á starfstöðum utan Reykjavíkur þannig að Matís styður verðmætasköpun, lýðheilsu og matvælaöryggi í öflugri samvinnu við stóran hóp samstarfsaðila bæði úr opinbera og einkageiranum, innlenda og erlenda. Í gegnum rannsóknarverkefni sem eru viðamesti hluti starfseminar vinnum við að stórum og fjölbreyttum áskorunum með samstarfsaðilum okkar sem eru í samræmi við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun. Matís er í grunninn þekkingafyrirtæki sem samanstendur af gífurlega öflugu starfsfólki sem hefur skapað heilmikil verðmæti bæði í formi þekkingar og afurða í samstarfi við einstaklinga og fyrirtæki, menntastofnanir og ýmsa opinbera aðila. Hér hef ég stiklað á stóru starfsemina en félagar mínir á Matís og fleiri samstarfsaðilar munu gera nánar grein fyrir einstökum þáttum starfseminar hér á eftir. Við heyrum næst frá Gunnþóri B. Ingvarssyni, framkvæmdastjóra síldarvinnslunar, en erindi hans ber heitið Hvernig hefur Matís stutt við íslenskan sjávarútveg? Ísland er lítið samfélag þar sem nálag er mikil og við erum eyja og íslenskur sjávarútvegur er í alþjóðlegri samkeppni. Þrátt fyrir smæðina erum við með framsýna grein þar sem tæknistig er hátt og mikil þekking er til staðar. Rannsóknastofnun Fiskinarins, síðar Matís, hefur verið í lykil hlutverki þegar komið hefur að framþróun og nýsköpun í greininni. Matís hefur verið að ráða mikið til þekkingu velmenntara einstaklinga. Matís hefur tengt saman háskólasamfélagið og atvinnulífið með góðum árangri. Sjávarútvegsfyrirtæki eiga í margvíslegu þróunar og nýsköpunarstarfi með þátttöku Matís og tæknifyrirtækja. Þetta starf hefur gefið af sér bætta meðhöllurháfnis, bætta vinslutækni og stórakna verðmætasköpun. Í dag er mitt fyrirtæki ásamt fleiri sjávarútvegsfyrirtækjum í margvíslegum samstarfsverkefnum sem miða því að bæta gæði og auka verðmæti. Ég vil nefna í því sambandi mjög áhugaverð verkefni sem doktorsnemar hafa verið að vinna hjá okkur í samstarfi Matís. Þau hafa miðað að því að rannsaka prótein og fitusýru samsetningu út fyrir hráefni sem við erum að fá sem afskurð frá manneldisvinnslu. Þarna tölum við vera að opnast nýjar dyr með tilkomu feskara hráefnis að landi með betri aflameðlun og aukinni manneldisvinnslu. Bindum við vonir við að ný tilraunaverksmiðja Matís sem er að koma upp í Neskaupstað í því skyni að vinna verkefni lengra muni skila íslenskum sjávarútvegi auknum verðmætum og þessur hráefni til lengri tíma litið. Matís gegnir miklu hlutverki við að binda saman þróunarstarf í greininni þar sem saman koma sjávarútvegsfyrirtækin, tæknifyrirtækin ásamt háskólasamfélaginu. Árangurinn skýr, við erum með sjávarútveg í fremstu röð, við erum með öllu tæknifyrirtæki sem hafa unnið með sína lausnir áfram, má þar nefna Marel, Skagan og Völku sem er orðin öflug þekkingafyrirtæki sem selja lausnir allan heim. Þannig hefur Matís lagt mikið af mörgum við framþróun íslensks sjávarútvegs. Kæru gestir, við heyrum næst frá Jónasi R. Viðarssyni, sviðstjóra verðmætasköpunar hjá Matís. Sérfræði þekking og helstu rannsókna áherslur. Góðan daginn. Ég ætla hér í mjög stuttu máli að kynna fyrir ykkur mannöðun og innviðina hjá fyrirtækinu á samt helstu rannsóknar áherslunum og því samstarfi sem við eigum í með erum ýmsu innlend og alþjóðlegu hagaðilum í viðriskefi matvala. Hjá Matís starfa tæpla 100 sérfræðingar sem búa yfir menntun og sérfræði þekkingu og flestum sviðum framleiðslu matvala. Helmingur starfsfólksins er með meistara eða doktorsgráður. Þegar kemur að sérfræði þekkingu þá er ekki komið á tómum kofanum hérna hjá Matís. En starfsfólk fyrirtækisins býr yfir yfirgripsmikilli þekking og reynslu á flestu því sem við kemur matvæla framleiðslu, vöruþróun, flutningum og pakningum, stuðningi við smáframleiðendur og sprota, líftækni, mat á umhverfisáhrifum, erðafræði, líftækni, svo fátt eitt sér nefnd. Matís býr jafnframt yfir innviðum sem gera sérfræðingum fyrirtækisins og samstarfsaðilum kleift að stunda áhrifaríkar rannsóknir og nýsköpunarsamstarf, sem skilar íslensku samfélagi auknum verðmætum, bættir lýðheilsu og matvælaöryggi. Máðið í sambandi nefna tilraunastofur í efna, örveru, líftækni, erðafræði og eðliseigileikum, tilraunaeldús, matarsmiðjur, vinnslurými og vinnslubúnaður ýmsu tagi,
þörungaræktun, tilrauna fiskeldistöð, lífefnasmiðja og margt fleira. Þegar kemur að því að skilgreina rannsóknaráherslur Matís, þá má skipta þeim upp með tilliti til hverjir endanlegir notendur afrakstursins eru. Að vísa á það við í mörgum okkar verkefnum að þau hafa áhrif mjög víða og endanlegir notendur geta verið víðsvegar í samfélaginu, en við höfum hins vegar valið að skipta verkefnum fyrirtækisins upp í 13 flokka. Árinu 2020 voru 170 rannsóknar og nýsköpunarverkefni í gangi á Matís og voru það verkefni í flokkunum þörungar, fiskeldi og svo nýsköpun, frumkvölar og menntastofnanir fyrirferð mest, hvert sig með 15% verkefna. En botnfiskur og kjöt fylgdu fast í kjölfarið. Matís á í sérlega góðu samstarfi við stofnanir fyrirtæki og einstaklinga ýmsum sviðum rannsóknar og nýsköpunar í virðiskeiði matvæla, jafnt innan lands sem alþjóðlega. Þetta góða samstarf er lífsnauðsynlegt fyrir rannsóknar og þróunar fyrirtækisins og Matís, en það tryggir að rannsóknir fyrirtækisins snúist það sem skiptir máli fyrir fyrirtækin í landinu og að rannsóknirnar hafi áhrif til góða fyrir samfélagið í heild. Við verum vörfið það í alþjóðlegu samstarfi að samband Matís og matvælafyrirtæki á Íslandi er með eindæmum náið og að aðra rannsóknarstofnar í Evrópu öfunda okkar að þessu góða sambandi. Allt byggir þetta á trausti, góðri reynslu og sameiginlegum markmiðum sem allir hlutanaðkomandi sjá hag í. Í því samhengi langar mér sérstaklega minnast á samstarfi við háskóluna. En þá ekki bara verið að stuðla því að leysa áskorunni dagsins í dag, heldur að tryggja einnig menntun nýrra sérfræðinga í íslenskum matvælaiðnaði. Innlend og alþjóðlegt samstarf í rannsóknum og nýsköpun byggir oft á fjármögnun frá samkeppnissjóðum. En þegar það kemur að því að tryggja slíka fjármögnun býr Matís yfir mikilli reynslu og sérfræði þekkingu en það er árangurshlutfall Matís í umsóknum einstaklega gott. En segja má að aðkoma Matís að umsóknum sé ákveðin gæðastimpill fyrir verkefni jafnt innan land sem utan. Helmingur tekna Matís koma í gegnum samkeppnissjóði þar sem að Matís dregur að og styður við íslensk fyrirtæki í matvælaframleiðslu. Sem dæmi má nefna að á þriðjatug íslenskra matvælafyrirtækja eru samstarfsaðilar Matís í þeim matvælasjóðsverkefnum sem við fengum stutt í fyrstu útlutun sjóðsins í lok síðasta árs. Matís hefur einnig gengið sérlega vel í alþjóðlegum samkeppnissjóðum og sem dæmum það má nefna að Matís hlaut alls 11,8 miljónir evra í styrki innan Horizon 2020 rammaáætlunar Evrópu rannsóknir og nýsköpun á síðustu 6 árum. Þetta gera tæplega 800 miljónir króna á gengi dagsins í dag en einungis Háskóli Íslands hefur fengið hærri styrki innan Horizon 2020 af íslenskum lögaðilum. Þá eru ótaldir þeir fjármunir og stöðningu sem íslenskir samstarfsaðilar hafa hlotið í gegnum þessi verkefni. Á þessum að sjá að rannsóknir og nýsköpun hjá Matís skila verulegum árangri fyrir íslenska matvælaframleiðendur og samfélagið heild. Hvernig hefur Matís stutt við bíóbú? Við bjóðum velkominn Sverri Örn Gunnarsson sem sér framleiðslu, markaðs og sölumál hjá fyrirtækinu. Góðan daginn. Við hjá bíóbú leitum til Matís fyrir að vera 5 ára síðan með hugmynd að nýtingu á aukafur sem annars rendu sjávar, sem misan. Hugmyndin okkar var að nýta efnisinnihald misunar í húfurur. Okkur var ákaflega vel tekið af Matís og fengum fljótlega styrk fyrir verkefnin með þeirra hjálp. Stutt eftir það var farið í rannsóknir ýmsu tagi og þar kemur styrkur Matís sterklega ljós. Þar sem þau hafa geyma vísindafólk með mikla sérþekkingu af ýmsu tagi. Afrakstur þessara vinnu verður fljótlega komin á markað. Íslensk vara sem annars rinni til sjávar. Við viljum nota tækifærið og þakka samstarfi teimi sem vann þetta með okkur frá Matís og við hlökkum til áframhaldandi samstarf og ég vil bara þakka kærlega fyrir okkur. Takk kærlega. Það komið að erindi frá Ástu Heiðrúnu E. Pétursdóttur, sviðstjóra lýðheilsu og matvælaöryggis sem ber heitið Mælingar og þjónusta. Sæl og blessuð. Sem neytendur verðum við að geta treyst því að matvæli sem við kaupum og neytum séu örugg og skaði ekki heilsu okkar. Matís sinnir fjölbreyttum mælingum og þjónusta þar með atvinnulífið og fólki í landinu. Meðal annars með mælingum og eftirliti sem sýna fram á öryggi matvæla og fóðus. Stundar eru örverurannsóknir hjá Matís á matvælum, neysluvatni, lyfjum, fóðri og umhverfi sínum.
Matís veitir einnig sérhæða þjónustu og ráðgjöf fyrir opinbera aðila, matvælafyrirtæki, lyfjafyrirtæki, sláturhús og einkaaðila, svo eitthvað sé nefnt. Örveru rannsóknir segja til öryggi vörunar, til dæmis með því að kanna hvort sjúkdómsvaldandi örverur á borð við E. coli eða listeríur til staðar. Þeir sýna fram á ferskleika og geymsluþolvöru og gefa vísbendingar hreinlæti. Einnig býr Matís yfir getu til að raðgreina og bera saman erfðamengi sjúkdómsvaldandi örvera, en slík tækni hefur að ryðja sér rúms við upprunagreiningar matarsýkinga. Örveru rannsóknir eru ein grunnstoð matvæla öryggis. Ekki síður mikilvæg grunnstoð matvæla öryggis eru efnamælingar. Í efnamælingum lögð áhersla á samsetningu hráefnis og afurða í matvæla vinnslu og fóðugerð og þær breytingar á gæðum og öryggi þeirra sem geta orðið við vinnslu og geymslu. Hjá Matís getur við fengið að vita almenna efnisamsetningu í vörinu eins og magn prótíns, fitu, salts eða vass eða fengið sérhæfðari mælingar á borði gæðamælingar á fiski, stein- og snefilefnamælingar í matvælum eða fóðri eða jafnvel varnarefnamælingar í ávöxtum og grænmeti. Hve prótínrík er varan þín? Reynist arsin í hrísgrjónunum? Eða eru varnarefni í eplinu eða spínatinu? Hjá Matís er einnig hýstur ískem gagnagrunnurinn sem inniheldur upplýsingar efnainnihald matvæla sem á íslensku markaði, sem til dæmis getur nýst við merkingar matvæla og við lýðheilsurannsóknir. Hjá Matís getur einnig fengið svör við spurningum bragðgæði, áferð eða aðra eiginleika matvæla með skinnmatsrannsóknum þar sem skinnfæri fólks eru notuð til að meta gæði matvæla á kerfisbundin hátt. Skinnmat er oft nota samhliða örverumælingum og efnamælingum, til dæmis við mat á geymsluþóli og göllum á vöru. Skinnmat er einkum notað í gæða eftirliti, rannsóknum og við vöruþróun hjá íslenskum matvælafyrirtækjum. Svo eru það erðagreiningar sem eru til dæmis nýttir hjá Matís til að greina erðabreytileika í riðuginni sauðfé til að minnka næmni gegn riðu eða framkama tegundagreiningar á matvælum til að fá því úr því skorið hvort að saltfiskurinn sé þorskur eða kjötið sé lambakjöt. Einnig sinni Matís foreldragreiningum á hrossum og notar erðagreiningar til þess að rekja uppruna strokulaxa sem veiðast í ám. Matís gegnir mikilvægu og lagalegu hlutverki við að tryggja öryggisþjónustu og sviði matvæla rannsókna í þágu landsmanna. Atvinnuvega og nýsköpunarráðuneytið hefur samið við Matís rekstur tilvísunarrannsóknarstofa á 11 sviðum. En til að vera tilvísunarrannsóknarstofa þarf Matís að vera með faggildingu á þeim sviðum. En faggilding gæðastimpill á mæliaðferðum Matís. Tilvísunarrannsóknarstofur Matís eru einar þær fullkomnustu á landinu og geta mætt margvíslegum þörfum viðskiptamanna með breiðu umfangi faggildra mæliaðferða á mörgum mismunandi sviðum. Tilvísunarrannsóknarstofur hér á landi starfa í samstarfi við aðrar tilvísunarrannsóknarstofur á evrópska efnahagssvæðinu og hafa lögbundið hlutverk og skyldur. Meðal annars þáttöku í sannprófun mæliaðferða, miðlun þekkingar og að veita vísindilegar ráðgjöf til lögbara yfirvalda og annara opinbera rannsóknarstofa á Íslandi. Sem hluti af samningi við atvinnuveg og nýsköpunarráðuneytið sinnir Matís líka vöktunum og óæskilegum efnum í sjávarfangi sem nýtast víða, en finna má skýrslu hvers árs á heimasíðu Matís. En þar má einmitt finna mikið af gagnlegum upplýsingum. Endilega nýti síðuna til að fræðast meira þær fjölbreyttu mælingar og þjónustu sem Matís hefur fram á að færa. Hvers vegna vöktun Matís á óæskilegum efnum í sjávarfangi mikilvæg? Við bjóðum velkominn Karl Hjálmarsson, markaðstjóra hjá Iceland Seafood International. Við hjá Iceland Seafood höfum verið og erum þáttökundur í sameiginlegu markaðsstarfi á sjávarfangi frá Íslandi auk þess að keyra áfram okkar eigin markastar sem við byggjum á gömlum og traustum grunni. Við markasetningu sjávarðar frá Íslandi hefur upprunni spila stórt hlutverk og kemur til að spila enn starra hlutverk í náinni framtíð. Við hér á Íslandi búum við vistvæna orku, ábyrga fiskveiðistjórnun, mikla framferðir veiðum á þess að treinleika umhverfis. Þetta eru þættir sem við notum og undirstrikum þegar við tölum sjávarðar frá Íslandi. En það ekki alltaf nóg að segja. Það verður að vera eitthvað meira á baku orðin. Líkilatri í þeirri og í raun allri markasetningu eru ávast séð til gögn sem staðfesta þær fullyrðingar sem settar eru fram, það að þær séu ekki bara orðin tóm.
Á undanförnum árum höfum við búið að skýrslum Matís þar sem teknir eru saman niðurstöðu vöktunar á óskiljum efnum í ætum hluta sjávarfangs. Hafrannsóknastofnun hefur séð söfnun sína í samvinnu við Matís en það að óháðilega aðilar stýri þessu rannsóknum hefur tryggt trúverðugleika niðurstaðanna. Þessar skýrslur Matís innihalda upplýsingar sem nýtast öllum sem framleiða og markaðsetja sjávarafurðir. Í stað þess að einstök fyrirtæki þurfa að fá þessi sýni mæld með tilhörandi kostnaði er til almennu gagnagrunnur sem vex okkur í ári og gefur gott og trúverðugt yfirlit ástandið og aðvarar okkur leið og óáskilegar breytingar koma fram. Þetta hefur þó ekki alltaf verið raunin og er ekki nú. Það er mjög brýnt mál að geta gengið þessum upplýsingum á miðlægum stað og að aðgengið þessum upplýsingum setja staðar sem aftur eykur trúverðugleika okkar í markaðsetningu sjávarafurðum á Íslandi. Það raungerist ekki nema upplýsingar setja staðar, þeim haldi við og aðgengið þeim sé tryggt. Og fyrsturinn konur út í þessa sálma að þá er fjöldin allur af öðrum upplýsingum sem mætti að vera aðgengilegar miðlægt fyrir greinin í heilsinni. Kannski mætti horfa til þess að byggja upp eina sterka einingu sem getur haldið utan fyrirfram skilgreind verkefni, þjónustu að vera upplýsingaveita og málsvari fyrir greinina í þessu og öðrum málum sem uppkoma. Það styrkir og gerir trúverður í þau skilaboð sem við erum að setja fram og senda frá okkur auk þess sem aðeinslega í greininu verða bæði samstíga og samróma sem styrkir, rennir styrkari stóðum undir skilaboðum. Sparnaður er eftir að felast í því að hver hlutur er unnin einu sinni og gerður aðgengilegur í stað þess að við séum að vinna þetta hver í sínu hotni og án aðgengis fyrir heildina. Og svona lokum að þá viljum við hjá Iceland Seafood þakka Matís fyrir sitt framlag og nota þetta tækifæri til að hvetja alla hagsmunaðila að skoða þann möguleika að starfrækja slíka þekkingabrunn sem tæki til helstu þátta sem þeir telja nauðsynlega og væri aðgengilegur fyrir greinina í heildsinni. Guðmundur Stefánsson, sviðstjóri fagsviða hjá Matís, flytur nú erindi sem nefnist Matís allt land. Góðan daginn. Framleiðsla matvæla á sér stað allt land og Matís er öflugur rannsóknar og þróunar, samstarfsaðili, sprotafyrirtækja, menntastofnana og í sömu tilvikum einstaklinga í viðleitni þeirra að nýta auðlindir og við verðmætasköpun. Þið sjáum hér nokkur dæmi áhugaverð samstarfsverkefni Matís við ýmsa hagaðala á landinu. Þessi 11 samstarfsverkefni eiga það sammerkt að þau hófust á þessu ári og þau eru öll fjármögnuð af Matvælasjóði. En Matvælasjóður er nýstofnaði samkeppnissjóður innan atvinnu og nýsköpunarráðuneytisins með það hlutverk að styrkja þróun og nýsköpun við framleiðslu og vinnslu matvæla úr landbúnaðar og sjávarafurðum. Allt í allt er Matís að vinna að 170 rannsóknarverkefnum í dag, flest í samstarfi hagaðila víðsvegar landið. Verkefnin eru fjármögnuð af ýmsum samkeppnissjóðum, bæði innlendum og erlendum. Þið getur fundið nánar upplýsingar verkefnin inn á heimasíðu Matís. Til að styðja sem best matvælaframleiðslu og tryggja samstarf, stuðning og þjónustu við hagaðila þá höfum við sett upp starfstöðar á völdum stöðum á landinu. Stærsta stöðin er í Neskaupstað, þar sem áherslan er á uppsjávarfisk, með alls 4 starfsmenn. Starfstöðin er með faggilta mæliþjónustu fyrir örvurur og efnamælingar. Og nú er svo komið að megnaða fiskimjölu til útflutnings er mælt í Neskaupstað. Við erum að styrkja mæligetu okkar enn frekar til að þjónusta sem best viðskiptavini Matís. Jafnfram þessu erum við nú að setja upp þróunarsetur í Neskaupstað með tækjum og búnaði fyrir tilraunavinnslu afurða og hliðaströmmum uppsjávarfiska. Starfstöðin er að okkar mati kjörin vettvangur fyrir samstarf til dæmis á háskóla og matvælaframleiðslufyrirtæki. Áhersla starfstöðar okkar á Akureyri er á vinnslutækni og líftækni í matvælavinnslu, einkum fyrir bolfisk og landbúnaðarafurðir. Starfsmennir eru 3 en von er á 4 starfsmennum næsta haust. Rannsóknar, þróun og nýsköpunarverkefni starfstöðurinnar eru gjarnan unnin í samstarfi við Háskólan og Akureyri sem og aðra stofnanir og fyrirtæki á Norðurlandi. Helstu verkefnin lúta upplýsingatækni, gagnaúrvinnslu, sjálfvirknivæðingu og hagnýtingu tækifæra 4. Innbyltingarinnar.
Starfstöðin er kjörinn tæknivettvangur fyrir þróun og nýsköpun í matvælaframleiðslu. Á Ísafirði er einn starfsmaður og áhersla starfstöðarinnar er á fiskeldi og tengda greinar. Starfstöðin er miðstöð samskipta við fiskeldisfyrirtækin en einnig þekkingar, rannsókna og þróunasettur. Helstu verkefnin lúta að bættir meðhöndlun á eldisfiski, slátrun og vinnslu laxfiska, gæðum og öryggi við vinnslu og afurðavinnslu úr laxi. Í Vestmannaeyjum er áherslan á samvinnu við útgerðar og fiskvinnslufyrirtæki. Helstu verkefnin eru aukin nýting á lönduðum afla og við verðmætasköpun. Auk þessa er eitt starfsmaður Matís staðsettur á Hvanneyri þar sem að vinnur í margskonar landbúnaðartengdum rannsóknarverkefnum. Í Reykjavík eru höfuðstöðvar Matís og hornsteinn öryggis og forgangsþjónustu með sérhæfðum rannsóknarstofum fyrir faggilta mælingar. Við búum jafnframt yfir vel útbúnu rannsóknarstofum fyrir margskonar rannsóknar og þróunarvinnu við vinnslu matvæla úr landbúnaðar og sjávarafurðum. Góðir vinnslusalir og tilraunaeldhús með fjölbreyttu úrvali við matvinnslutækja og áhalda er í boði fyrir frumkvöðla, fyrirtæki og aðra sem vilja nýta sér aðstöð okkar. Við leggjum mikla áherslu á samtal við hagaðila til að skilja sem best þeirra áherslur og áskoranir svo unnt sé að þróa í samvinnu við þá lausnir sem henta viðfangsefninu. Ég vil að lokum segja að samstarf Matís við frumkvöðla, fyrirtæki og stofnanir allt land hefur skilað miklum árangri í að koma fjölbreyttum, öruggum og hollum matvælum á markaði og auknum verðmætum í þjóðarbúið við vinnslu landbúnaðar og sjávarafurða. Takk fyrir. Hvernig hefur Matís stutt við móður jörð? Við heyrum nú frá Eygló Björk Ólafsdóttur og Eymundi Magnússinni hjá móður jörð. Við hjá Móður jörð fundum fyrir vaxandi áhuga á innlendri vöruframleiðslu í kjölfar hrunsins og hófum markvissa vöruþróun á sultuðu og sýrðu grænmeti árið 2009. Sú vegferð hófst á meðlætisréttum þar sem að rótagrænmeti kemur við sögu og var rauðrófu glóð meðlæti margra jólin það árið. Matís var okkur til halds og traust með almenna ráðgjöf og örvurumælingar sem hjálpuði mjög við að koma upp ferlum og þekkingu á þessari tegund vinnslu sem þá var ekki útbreitt á Íslandi. Í kjölfarið fættust fleiri vörulínur hjá móður jörð, sultur, sýrt grænmeti og súrkál sem og fest pesto. Það hefur verið mjög dýrmætt að geta leita til Matís sem hefur á að skipa öflugum hópi sérfræðinga og við höfum haldið þeirri reglu að allir útreikningar á næringagildi fyrir vörur okkar eru framkvæmdir af Matís. Það er mjög mikilvægt fyrir frumkvöla og sjálfstæð lítil fyrirtæki að eiga trausta bakhjarla og þekkinga grunn til að sækja í þegar farið er inn á nýjar brautir. Þegar ég skoða samstarf móður jarðar og Matís er freistandi að kíkja á alla þá tölvupósta sem farið þá á milli. Ólafur Reykdal hefur frá upphafi verið okkar tengiliður og verið samstarfið ná aftur til 2005. Allavega er það elsti póstur sem ég fann, en 2004 hófst hjá okkur vinna við gerð grænmetisbuffa sem hafa bygg sem grunn hráefni. Ég skellti málbandin á skjáin hjá mér í gær og kom í ljós að póstarni frá Ólafi eru 180 cm, 1,8 metrar. Og þá er ég að tala lóðrétt á skjánum og opnaði póstar en ekki lengdarmetra. Maður hendir ekki mikilvægum póstum. Efni póstana er eðli málsins mikið bygg og mér langar að nefna nokkur dæmi sem segja kannski allt sem segja þarf umfang og efni okkar samskipta. Hefst á upptalningin. Þriðja buffið. Næringarefnatölur. Bygg sýni. Bygg duft, öðru nafni kókain. Gæðakröfur fyrir bygg. Hrökkvi. Bygg flögur. Kornþróunarverkefni í Noregi. Merkingar á brauðblöndu. Sveppa eiturefni greindust ekki, stuðningur við vöruþróun, kornfundur hjá Matís, fjörekið til hamingju, heilsufullirðingar, sultur merkingar, results from Matís, niðurstöður fyrir olíur, repjusgrúpp og gleðileg jól. Ég held að við Eygló verðum að halda áfram í vöruþróun
þó ekki væri nema til að geta haldið þessu frábæra samstarfi áfram. Takk fyrir. Góðir gestir, við heyrum nú þrjú ör erindi rannsóknaáherslur framtíðarinnar og þau tækifæri sem felast í þeim. Þau flytja Hildur Inga Sveinsdóttir verkefnastjóri, Sæmundur Sveinsson fagstjóri og Elísabet Eik Guðmundsdóttir verkefnastjóri. Komið sæl. Hér á eftir gefum við dæmi rannsóknaáherslur sem eru taldar líklegar til að vera áberandi á komandi árum. Ég heiti Hildur og ætla að ræða möguleika í vinnslu og nýtingu uppsjávarfisks. Á síðustu áratugum hefur grettistæki verið lyft í tengslu við bætta nýtingu sjávarfangs og það lykilatriði þegar kemur að því að tryggja fæðuöryggi og auka sjálfbærni iðnaðar á Íslandi. Þar hefur uppsjávarfiskur alls ekki orðið útundan. Þessi þróunarvinna hefur byggt á því að fyrirtæki á Íslandi hafa tekið höndum saman og boðið rannsóknar aðila velkomna að borðinu og inn í vinnslunar þar sem við unnið saman, oft með sló að minnstakosti upp á olnboga. Ferskvinnsla þessara fisktegunda er mikilvæg, þá til dæmis flökun eða frysting á heilum eða hausum og slótregnum fiski, en það gerir hún okkur kleift að koma vörum á markað, oft fyrir hærra verðin ella og ofar í fæðukeðjuna. Undanfarin ár hafa rannsóknir á sviði til dæmis flökunar og roðskurðar á makríl verið í gangi og nú síðast tilraunaframleiðsla á gómsætum, reyktum, roðlausum flökum, skinnmatshópi Matís til mikilla gleði. Innan uppsjávariðnar liggja hins vegar stærstu framtíða tækifæri ekki endilega bara í til dæmis flakavinnslu, heldur eins og í mörgum öðrum greinum í þeim hlíðarstraumum sem verða til við þá vinnslu. Við látum okkar ekki eftir liggja við rannsóknir á þeim, hvort sem það eru algengir straumar eins og hausar og sló eða óvenjulegri eins og til dæmis rauðáta. Mikil vinna í gangi og áætluð á næstu árum við að greina þessa strauma og leita bestu leiða til að nýta hvern og einn til verðmætasköpunar. Til að tryggja að við séum reiðubúin til að takast á við þær áskranir sem fylgja þessari vinnu er nú í gangi mikil uppbygging hjá Matís með til dæmis uppbyggingu þróunaseturs til tilraunaframleiðslu og uppsetningu nýrra greiningatækni sem mun nýtast vel í verkefnunum. Ég hvet ykkur til að fylgjast spennt með öllu því sem koma skal í rannsóknum og þróun í uppsjáriðina á Íslandi. Það er framtíðin heldur betur björt og mikilvæg og skemmtileg vinna í gangi. Komið öll blessuð og sæl. Ég heiti Sæmundur Sveinsson og í dag vil ég kynna fyrir ykkur í örstuttu máli hvernig ég sé fyrir mér fagsvið í erðafræði þróast og efla sér Matís á næstu árum. Við Íslendingar erum rík af margskonar auðlindum. Það er auðlindir sem ég vil ræða í dag og vekja athygli ykkar á eru þeir einstöku stofnar af búfé, nytjaplöntum og eldistegundum sem við Íslendingar sem þjóð höfum varðveitt í aldanna rás og stundað markvissa kynbætur á undanfarnar áratugi. Íslenska sauðkindin, mjólkukýrin, eldisbleikjan og kornerkin, allt eru þetta einstakar erðaauðlindir sem mikilvægt eru að varðveita og halda áfram að nýta hér á landi. Erðamengisúrval er nýleg aðferðfræði kynbóndum. Í erðamengisúrvali er kynbótagildi ekki lengur reiknað einungis út frá mælilegum eiginleikum svo sem fallunga eða mjólkulagni. En þessi stað eru þúsundir erðamarka greind í stórum hópi einstaklinga og þær upplýsingar nýttar til útreikninga á kynbótagildi. Þessi aðferðfræði er gríðarlega öflug. Hún eykur öryggi kynbótum og hraðar erðaframförum. Sömu aðferðfræði er hægt að beita til að staðfesta uppruna landbúnaðarafurða. Til dæmis hægt að athuga hvort kjötbiti sé uppruna á Íslandi eða innfluttur. Við að Matís erum að vinna að uppbyggingu á tækibúnaði og þjálfun á mannuði á sviði erðagreininga til að styðja við innleiðingu erðamengisúrvals á Íslandi. Og sú vinna fyrir fram í nánu samstarfi við helstu hagaðala og ábyrgðaðaleg kynbótum hér á landi. Þar á meðal ráðgjafmiðstuð landbúnaðarins. Við teljum að það sé gríðarlega verðmætt fyrir Íslands samfélag að geta og færni til arfgerðargreininga til kynbóta sé til staðar hér á landi. Með áframhaldandi uppbyggingu á tækjabúnaði og mannuði sé fyrir mér að Matís muni geta veitt svipaða þjónustu fyrir kynbætur í íslensku búfé, nytjaplöntum og eldistegundum eins og íslensk erðagreining veitir í heilbrigðisrannsóknum. Erðamengisúrval hefur alla burði til að auka hagkvæmni í innlendri matvælaframleiðslu og stuðla þannig að varðveislu ómældanlegu erðaauðlindina ókomna tíð. Góðan dag, ég heiti Elísabet og ég ætla að segja ykkur frá tækifærum í nýtingu þangs með líftækni. Þang finnst í miklu magni við strendur Íslands en aðeins lítill hluti þess er nýttur. Það liggja hins vegar mikil verðmæti í þessu þangi þar sem það er stútfullt af ýmsum efnum sem mörg búa yfir lífvirkni.
Þau geta haft andoxandi verkan, unnið gegn sykursýki, bólgum, sýkingum og fleira. Meðal efna í þangi eru ýmsar fjölsykrur sem gjarnan eru mjög flóknar í byggingu. Þessar fjölsykrur geta líka búið yfir lífvirkni og örvað vöxt góðgerla, en sú virkni kemur oftast fram þegar að fjölsykrurnar hafa brotnað í smærri byggingareiningar. Slíkar fásykrur af mismunandi uppruna og byggingu geta haft mismunandi virkni. Við beitum ýmsum aðferðum til að ná lífvirkum efnum og sykrum út úr þanginu, kanna virkni þeirra og finna þeim farveg í afurðum á borði snyrtivörur, fæðubótarefni, fóður og matvæli. Sum þessara efna eru ekki endilega lokaafurð, heldur geta verið hráefni inn í aðra ferla á borði framleiðslu lífplasts, lífeldsneytis og jafnvel lyfja. Ein aðferð við vinnslu þangsykra er að beita ensýmum, en með þeim má umbreyta flóknum fjölsykrum í smærri fásykrur og þannig ná fram mögulegri lífvirkni. Við eigum mikinn fjölda af ensýmum í gagnabanka sem við höfum byggt upp yfir fjölda ára af rannsóknum á hverarverum. Flest ensým hafa mjög sérhæfða virkni og með DNA-raðgreiningu getum við einnig leitað að ensýmum af ákveðnum flokkum með því að kanna erfðamengi örvera sem lifa við þær náttúrulegu aðstæður sem við viljum líka eftir. Með þangið sem efni við, sem inniheldur mismunandi lífvirkefni og fjölsykrur eftir tegund, vaxtarskilurðum og árstíma og ensým með mismunandi virknisvið, eru því möguleikarnir á því að búa til verðmæti úr lífvirkum efnum upprunum í þangi nánast óendanlegir. Takk fyrir. Ína Björg Össurardóttir, verkefnastjóri, flytur okkur nú erindið Hvernig hefur Matís stutt við Skagan 3X? Í fyrsta lagi verði að nefna hvað það mikilvægt fyrir matvæliðinaðin í heild að hafa starfsmenn Matís dreifða allt landið. Þessi mikilvæga nála við mannöðin, sama hvort það sé í stuttuspjalli yfir kaffibolla eða í djúpri rannsóknarvinnu sem getur opna hinar ýmsu dyr að næstum mikilvægu uppgötun eða lausn á vandamálum. Í yfir 20 ár hafa Skagen 3X átt langt og gott samstarf við Matís. Við rannsóknar og þróun og tækjabúnaði sem við framlegum og það má segja að Matís komi inn tímabundið eins og hluti af þróunadeild fyrirtækisins. Aðstoð við styrkjaumsóknir, stýra stærri verkefnum, útvega sérþekkingu og leggja til rannsóknar aðstöðu og fleira. Þetta samstarf hefur komið sér mjög vel fyrir báða aðila þar sem Skagen 3X hefur lotið stuðnings frá Matís við nýsköpun, þróun og umsóknar styrkja sem tryggja áframhaldandi rekstrargrundvöll fyrir báða aðila í stærri þróunarverkefnum. Búnaður sem verður þróað í þessum samstarfi er til dæmis þróun á ofurkælingu fyrir hvítfisk og lax. Sú vinna braut blað í meðferð á hráefni, bæði hvað var það gæði og geymsluþol á feskum fiski. Árið 2017 skiluðu Matís og Skagen 3X skýrslu á samstarfsaðlum frá Íslandi, Noregi og Danmörku ofurkælinguna. Hún ruddi brautina í notkun á þessari nýju tækni. Í dag hefur stór hluti nýra togara á Íslandi tekið upp þessa nýja aðferð. Ásamt því að bæta gæði og geymsluþol gerir aðferðin notkun á ís óþarfa. Tvö laxasláturhús á Íslandi hafa tekið upp þessa aðferð og að minnstakosti fjögur í Noregi. Dæmi annað verkefni sem núna í þróun með Matís á Ísafirði er áframhaldandi vöruþróun á dælubúnaði til að minnka stress í laxi við flutningu úr eldiskvíum. Sú vinna er nákvæm rannsóknarvinna sem gerð í samstarfi við Matís og laxeldisfyrirtækin sem vilja hámarka gæði og nýtingu í gegnum alla verðiskeðina en líka auka sjálfbærni og umhverfisvernd. Ég gæti tala lengi kostina við að hafa Matís til staða fyrir íslenska nýsköpun og Skagan 3X og matvælaframleiðslu í heild. En ég sé líka Matís sem flottan vettvang sem laðar að unga mannaðin sem fær að koma þar inn og vinna í hinum ýmsu verkefnum tengdum skólulandsins og gefa þeim tækifæri á að tengjast við íslenska atvinnumarkaðin eins og Skagan 3X. Þannig byggjum við upp þekkingu og sterka matvæliðinað innanlands sem allir græða á. Viltu meira? Við heyrum nú frá Bryndísi Björnsdóttur, stefnumótandi sérfræðingi hjá Matís. Komið í sæl. Nú höfum við hlustað á erindi þar sem að hlutverki og áherslum Matís var lýst og við heyrðum að því hvaða sérfræðitekkingu, þjónustu og innviði fyrirtækið hefur yfir að ráða.
Við heyrðum líka í samstarfsaðalum lýsa því hvernig Matís hefur stutt við starfsemi þeirra og hvernig Matís stiður við verðmætaaukningu, nýsköpun og framleiðslu heilnæmra afurða. Svo fengum við dæmi rannsókna áherslur sem eru taldar líklega til að vera áberandi á komandi árum og hvernig Matís er að byggja upp sérfræðiþekkingu á þeim sviðum til að vera á sem bestan hátt undir að búið að þjónusta íslenskt atvinnulíf. En við höfum líka séð af þessum frásögnum að starfsemi Matís er mjög fjölbreytt og sérfræðiþekking og þjónusta fyrirtækisins liggur á breiðu sviði. Þess vegna höfum við ákveðið að fylgja þessum ársfundi eftir með sérstakri fundaröð þar sem markmiðið að kynna í meiri smáatriðum fyrir hinum mismunandi geirum og greinum atvinnulífsins þann stuðning sem fyrirtæki veitir. Og á þessum fundum verða rætt tækifæri til samstarfs og fjármögnunar á rannsókna og nýsköpuna verkefnum. Nú þegar eru 8 svona fundir í undirbúningi. Það einn fundur sem verður með sérstaka áherslu á græmmeti, fundur mjólkuvörur og kjötiðnað, sprotastarfsemi og vöruþróun, uppsjávarfisk, botnfisk, fiskeldi og líftækni og lífefni. Ég hvet ykkur til að fylgjast með þessum fundum sem verða allir haldnir síðar í þessu mánuði og verða opnir netfundir. Frekari upplýsingar þessa fundi verða aðgengilegar á heimasíðu Matís og þeir verða líka auglýstir á Facebook síðunni. Svo viljum við nota tækifærið og auglýsa nýja og glæsilega heimasíðu. Það sem hægt að finna upplýsingar allt sem viðkemur starfseminni, þar á meðal rannsókna áherslur, nýjustu rannsókna niðurstöður og þjónustu á sviði örveru og efnamælinga. Þar eru líka upplýsingar einstaka rannsóknarverkefni sem mjög skemmtileg nýjung og áhugavert að skoða. Nýútgefin ársskýrsla Matís líka aðgengileg á heimasíðinni og þar er farið yfir helstu þætti og afrakstur starfseminnar og hún gefur nokkuð góða mynd af áherslum og áfungum síðasta árs. Og að lokum þá viljum við benda á matvælið sem splunkunýtt hlaðvarp Matís sem aðgengilegt á öllum helstu hlaðvarpsveitum svo sem á Spotify. Það búið að gefa út 2 fyrstu þættina og munu nýjir þættir bætast við reglulega. Ég mæli með þessu hlaðvarpi fyrir alla þá sem hafa gaman á að hlusta á hlaðvarp og sökkva sér aðeins ofan í áhugaverð málefni tengt matvalaframleiðslu, rannsóknum og nýsköpun. Takk fyrir. Hvernig hefur Matís stutt við Vaxa? Við bjóðum velkominn Kristinn Hafliðason, framkvæmdastjóra Vaxa. Já, Matís, þeir hafa aðstoð okkur alveg frá fyrsta degi. Við, frá því 2017 höfum við verið mjög góðu samstarfi við Matís og við erum í stórum Evrópustyrkjum, við erum að skoða COVID-vöru, við erum að skoða litarefni, við erum að athuga prótein úr þörungum, við erum með stóran tækni þróun og sjóðs styrk þar sem við erum að skoða þörunga olíu laxafóður. Við erum að athuga hvort að við getum ræktað þörunga við hærra hitastig heldur að þekkist. Við erum að athuga hvort að við getum notað ensím til þess að rjúfa frumuveggja á þörungum. Við erum að athuga hvernig við getum notað þörunga í matvæli og svo framvegis. Þannig að við erum búin að vera í mjög góðu samstarfi við Matís alveg frá því að byrjum. Og þau hafa hjálpa okkur gríðarlega. Þau eru með, láti okkur fá ómælda aðstoði í verkefnastjórnun og og svo alls konar tæknileg atriði fyrir að vera formúleira fyrir okkur mæla svona snefilefni þeir eru búin að vera að mæla bragðefni, þeir eru búin að gera vörumat mjög mikilvæg og góð hjálp þar sem að þeir hjálpa okkur að svona skilja á allt báknið innan EU eða Evrópusambandsins. Við þurfum að skilja skráningar á vörunum okkar þangað inn og það hefur verið alveg ofboðslega vel þegin aðstoð sem við fengið frá Matís varandi það. Síðan svona alls konar tæki mjög skemmtileg og aðtilsvæð tæki og tól sem eru til hann inn á Matís sem við hefum fengið aðganga. Við fáum að frosturka, sprautuþurka, vinda og snúa þörungum í allar áttir og ég vona það svo sannlega að okkar samstarf haldi áfram næstu ár og jafnvel ára tugi því að bæði hefur þetta gengið mjög vel, við erum mjög ánægð og svo er þetta bara búin að vera skelfilega skemmtilegt.
Góðir gestir, nú hefjast umræður framtíð rannsókna og nýsköpunar í íslenskri matvælaframleiðslu. Þáttakendur eru Oddur Már Gunnarsson, forstjóri Matís, Gunnar Þorgeirsson, formaður Bændasamtaka Íslands, Heiðrún Lind Martinsdóttir, framkvæmdastjóri samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi og Þór Sigfússon, stofnandi og stjórnarformaður Sjávarklasans. Takk fyrir að vera hérna með okkur í dag, Oddur, Gunnar, Heiðrún og Þór. Og það er rétt að taka fram að þið áhorfundur góðir eru hvött til þess að senda inn spurningar og vangaveltur ykkar á slido.com. Þið þurfið ekki að skrá ykkur inn, en svona ofalega á vefsíðinni þá sjáuði lítið millimerki á box og það skrifiði Matís og þá eru þið komin inn á svæði fundanins og endilega sendið okkur inn athugasemdir og spurningar. Og við byðum ykkur líkum að taka þátt í lítilli könnun sem þarna er. Og sama svæði, þetta svona nafnlaus könnun þar sem þið eru beðin að forgangsraða þeim málaflokkum sem þið teljið að framtíð rannsókna og nýsköpunar í matvælaframleiðslu liggi. Og ég ætla að gefa því svona 5 mínútur viðbót, það eru komin inn þó nokkuð mörg svör og svo ætlum við að kíkja á þessar niðurstöður eftir svona 5 mínútur, eitthvað svo leis. Og kannski að ræða þær aðeins. En þá að umræðunum sem standa til klukkan 10:30. Við heyrðum hérna fjölmörg erindi, 15 erindi, svona þau tækifæri sem eru framundan og stöðuna eins og hún er. Það liggur kannski beinast við að spyrja ykkur sem er hérna í pallborðinu hvar ykkur finnst helstu tækifærin liggja. Við kannski byrjum á Þór sem er kannski mest með puttana púlsinum í nýsköpun og sprota starfsemi sem stofnandi Sjávarklasans. Þór, hvað segir þú það? Hvar liggja helstu tækifærin og hindranirnar? Þetta stórt spurt. Ég held að hérna, við sjáum alltaf gríðarlega fjölbreytni verða til í bláahagkerfinu núna sem að við kannski áttum ekki vona eru því jafn kröftu svona bylting á skömmum tíma. Og ég til dæmis tekst enn dæmi að þegar við verða kortleggja bara fyrirtæki í þörungum og smáþörungum þá kemur í ljós að það er unni meira að gerast þar í nýsköpun og stofnun nýra fyrirtæki heldur en í flestum jafnvel stærri löndum sem við berum okkur saman við í kringum okkur. Þannig að ég held að það sem stendur upp úr hjá mér er bara það að við erum búin að byggja upp þannig traust milli fólks hér heima að það er á svo ótrúlega mörgu sviðum sem sjáum að nýsköpunarfyrirtækin og stofnanir á borð við Matís, háskólar og fyrirtækin er að ná að búa sér til hérna plattform til að vinna á. Þannig að tækifærin eru á svo ótrúlega mörgu sviðum. Ég held að stærsti ávinningur af hérna starfi Matís er klárlega það að vera svona vagga fyrir þessa nýjungar sem við erum að nefna. Við erum búin að tala eldin, alltaf er fullt af tækifærum í fiskeldinu. Það eru hérna þörungaræktunin, öll áframvinnslan í fiskinum en alltaf orðin á heimsklassa hjá okkur. Þannig að ég held hins vegar auðvult spyrja mig það hvað mér finnst vera að sem ég finnst pínu spennandi líka. Þá hefði ég vilja sjá okkur Íslendinga verða mun stærri ráðgjöf ellendis og ráðgjöf ellendis stýðir ekki bara við sem að selja tekkingun okkar, heldur að verða undirbúa það að við getum farið í alþjóðleg verkefni með okkar fyrirtæki líka í þessa svokvöldu útrás sem var orðið tótti óvinsal tímabili. Ég held að við höfum alveg gríðarlega tækifæri með fyrirtækin okkar í samstarfi stofnana og fyrirtækja að fara að taka okkur stöðu á stærri vettvangi með þessa þekkingu sem við höfum og þar geti Matís gegnt lykilhlutverki líka. Hvers konar þekkingu ertu þú helst að tala þar? Norðmenn eru til að mynda að segja, við ætlum að vera stærstir í ráðgjöf, í fiskeldi og reyndar olíu á næstu 10-15 árum. Og það á að skapa störf sem að fara nálgast að vera störf á við fjölda þeirra sem starfa í sjávarútvegi og fiskeldi í Noregi. Og það eru þar með störf sem að þýða er unni það að þú, við erum bara að hjálpa fyrirtækjum, við erum að koma inn í þau bynd með eignaraðild og við erum að koma inn í starfsemi sem að svipar til okkar, þar sem okkar þekking í skjótum og hagkvæmum lausnum, bæði í fullvinnslu og á öðrum sviðum getur nýst. Já, það kannski Heiðrún, ef við fáum svona þitt sjónarhorn á þetta, það kom hérna fram í máli sjávarútvegsráðherra áðan að það sem hann svona setti helst á oddinn er að Ísland verði leiðandi í framleiðslu heilnæmra afurða úr sjó og landi. Það var að horfa þar til markmiða Sameinuðu þjóðanna um
sjálfbara þróun og hann benti líka á að eftirspurn eftir heilnæmum matvörum muni margfaldast á næstu árum. Og taldi það svona helstu áskorun að hvernig við myndum grípa þessi tækifæri, að það séu mikla breytingar framundan. Hvernig horfa þér tækifærin og hindræðnar á næstu árum? Ég held að takk fyrir þetta og takk fyrir hérna frábæran fund. Líklega eitt skemmtilegast ársfundur sem ég hef setið, hérna mikið af fróðlegum erindum, en sko leiðandi matvælaframleiðslu, við ættum að vera það, ég held að við séum það mörgu leitin og þegar í dag og þetta hérna verður kannski svona eins og með rauðu drottninguna í Lísu í Undralandi, hérna hún verður að hlaupa eins hratt og hún getur til þess að standa kjur á sama stað. Til þess að halda einhvern veginn þessu forskoti okkar eða þessari leiðandi stöðu okkar, þá verðum við að hlaupa hratt og maður þarf einhvern veginn alltaf að finna hérna, eða vinna að því að gera betur í daginn í gær. Og þetta þá kannski einmitt spurningin þetta, hérna, bara hvernig bætum við eða aukum við eða treystum samkeppnishæfni í matvælaframleiðslu og ég veit ekki tala fyrir sjávarútveg, ég meina þetta verkefnið á hverjum einasta degi, bara hvernig stækkum við kökuna og búum til meiri verðmæti. Og þar auðvitað klárlega Matís lykil aðili, grundvallar aðili í rannsóknum og þróun og verðmæta sköpunin verður ekki til nema við séum að stunda öflugar og metnaðafullar rannsóknir. Og blessunarlega þá hefur það bara tekist mjög vel til, ég get allavega hvað sjávarútu varðar, reynslu okkar að samstarfi Matís ótrúlega góð og hérna það eru í raun snerti fletir í allri virðiskeiðu sjávarútveg sem að Matís, eða við höfum við Matís. Þetta í veiðunum bara meðhöndlun aflans, þetta í vinslunni meðhöndlun og nýtingu og að gera meira úr því sem við draugum úr sjó. Og svo þetta snertingin við söluna og enda neytandan, bara að tryggja ferskleikan og gæðin og umbúðir, hérna, geymslu, rekjanleika, þú veist, kröfurnar eru bara að verða meiri, þannig að við þurfum hérna virkilega að bara huga því að við séum hérna á tánum með þetta. Já. Og það auðvitað tækifæri sem líka í því, en það líka áskorun og svona hindrun sem að felst í þessu og ég myndi segja sko, ég ætla að vona að ég ætla ekki að sé ekki að starta rosalega eldfimri umræðu, en bara svona forgangsröðun verkefna, að hverju eigum við að einbeita okkur, hérna, við getum þetta ekki gert allt. Og hérna mörguleitir eru þetta spennandi að vera í útrás eins og Þór kom inn á, en við þurfum þetta megum alls ekki gleyma og það þarf alltaf einhvern veginn fyrsti fókus finnst mér þurfa að vera á, bara eru við að sinna með nægilega öflugum hætti þeim nauðsynlegu rannsóknum sem við þurfum bara að hafa hér heima til að tryggja íslenska matvælaframleiðslu og útflutning á henni. Það finnst mér svona stóra hindrunum. Það svona liggur í orðum þínum að þar megi gera betur? Já, þetta eru ekki ný umræða. Það alltaf þetta, sko, þessi balans á milli, sko, vali á þessum verkefnum og fjármögnum þeirra og hérna, þar höfum við, hérna, svo sem verið í liði með Matís, með að þar megi gera betur, hérna, það þarf auðvitað að tryggja það að það sé til staðar fjármögn og mannöður til að sinna þessum rannsóknum. Og Matís hefur auðvitað verið að hérna, leita í eða fá fjármögnum og tekið þátt í rannsóknarverkefnum alþjóðlegum sem ég ætla alls ekki að gera lítið úr. Þær eru auðvitað ótrúlega mikilvægar og auðvitað efla þekkingu íslenskra sérfræðinga hér heima. En hérna, stundum er, ja, það hefur svona verið okkar skoðun, ég meina það þarf að gjalda alveg varhug við þessu líka, þetta séu þá jafnvel rannsóknir sem að nýtast okkur ekki hér heima og það sé þá verið að dreifa þessu mannuð og þessari takmörkuðu auðlind hérna á of mörg verkefni sem hafa kannski ekki beina snertifleti við það að auka verðmæti eða verðmætasköpun hér heima. Já, það væri kannski gaman að heyra sjónarhorn Odds á þetta, Fóstur og Matís. Já, þetta er í rauninni bara mjög góðir punktar sem þær koma bæði inn á og ég held að varðandi sem sagt hvert við ætlum að fara og það er náttúrulega leið sem við erum að leggja í samstarfi við þetta góða fólk sem situr hérna með okkur núna. Við erum í stöðu og samtali hvernig við erum að leggja áherslur og annað og ég held að það sé mjög mikilvægt líka að við tökum
balansin á því sko að ný þekking hún verður ekki öll til hérna á Íslandi, við þurfum að sækja hana heim en við megum heldur ekki gleyma okkur, það mjög einfalt fyrir okkur, heimurinn fullur af spennandi hlutum og það mjög auðvelt fyrir okkur að missa fókus og fara að sækjast kannski eftir því sem að áhugavert en kannski ekki eins nýtsamlegt. En varðandi svona helstu tækifæri fyrir Matís, þau held ég að liggi náttúrulega bara í því að vinna áfram að sjálfbæri nýtingu þessara lífauðlind okkar. Og það, sú vegferð er sko bara rétt hafin. Við erum að horfa bæði hér og annar staðar að þá er stór hluti af þeim matvælum sem við framlegum, þeim er hent og þetta er verðmætt næringarefni prótein og við erum komin töluvert langt svona heimsvísu í sjávarútveginum en við eigum eftir langa vegferði landbúnaðarum og ég hugsa möguleika landbúnaðarins svona inn í framtíðin að séu bara ekkit mikið minni heldur en sjávarútveginum þegar við horfum á orkuna sem við höfum og loftið, maturinn kemur jú úr orkunni og þannig að við þurfum að bara vinna áfram þá hugsun og það koma heim með nýjustu þekkinguna og ég vil finna hana upp hérna hjá okkur sjálf og fókus er að bæða á landið og miðin hvernig við nýtum það sem að það gefur okkur. Já, við höfum rætt mikið sjávarútveg en hér er einnig Gunnar Þorgeirsson, formaður Bændasamtaka Íslands. Hvernig horfir þetta við þér? Hvar eru helstu tækifærin og áskorunendar sem að liggja framöndan í matvalaframleiðslu landbúnaðarafurða? Já, takk fyrir þetta og takk fyrir áhugaverð innlegg á þessari ráðstefnu og hérna, ég tek undir með Oddi, ég held að sko, landbúnaður eigi heilmikið inni í fullvinnslu afurða svona ef maður horfir til sjávarútvegsins, þannig að það getum kannski verið svona ágæti fyrirmyndir. Það hún ágæti sinnleg áðan líka sko, erðarannsóknir í okkar bústofni sem hefur skilað okkur alveg ótrúlegum miklum árangri og ég held að við þurfum að horfa til þess líka í yrkisathugunum og erðarannsóknum á kornafurðum því að við erum að flytja inn að mínum að þetta allt og mikið af korni sem við erum bæði að nota í sem kjartfóður fyrir skepnur og eins líka bara til að baka brauð og hvað við nú annars borðum morgun korn og allt það. Þannig að ég held að þar liggi gríðaleg tækifæri í íslensku landbúnaði. En þar vantar kannski svolítið innviði en það sem að sko, landbúnaðurinn reiði svolítið á er í raun og voru þetta rannsóknastarf og bakland Matís í þessum verkefnum sem við erum að horfa til framtíðar. Og enn og aftur þá held ég að sé gríðaleg tækifæri í þessu. Og svo eru náttúrulega eins og Oddur að nefna sko, prótein og hvernig framleiðum við meira prótein á Íslandi sko. Ef við ætlum að fara að efla eldisfisk að þá náttúrulega vantar okkur prótein og ég get ekki ímynd á mér að við ætlum að fara að flytja það allt saman inn bara í miljóna tonna tali og ég segi bara akkur, ég held að við þurfum bara að fara samin að sko áherslur hafs og lands að efla þessa starfsemi bæði í bláa og græna hagkerfinu sko. Ertu þá að tala þú veist ekki að tala dýraafurðir, þú veist að ræða plöntur og... Já, ég er bara að tala bara próteingjafa til þess að búa til eldisfisk, sko. Já. Því að nú á að fara framlega mikið fisk á landi, sko. Og þetta er náttúrulega ekkert annað heldur en landbúnaður. Þetta er, þú er bara framlega mat á landi. Já. En hver eru helstu auka afurðirnar sem eru vannýttar, myndirðu telja? Ég held að svona hliðarafurðir og sko fullnýting á þessum sko í kjöti og þess áttal hlutum sko eru sko gríðarlega verðmætt en auðvitað eru heilmikil þróun í aukaafurðum eins og misu og öllu því sem áður var hent því það er núna verið að fullvinna það og þetta er náttúrulega heilmikil þróun og hefur bara ótrúlega margt gerst á 5 árum sko við þurfum ekki að fara mikið lengra en það sko. En svo þurfum við einhvern veginn að efla líka akuryrkja á Íslandi á grundvelli sko ekki bara í korni heldur líka í útréttuðu grænmeti þannig að ég held að við þurfum einhvers staðar að
hafa einhverja sýn til framtíðar, hvernig við ætlum að tryggja það til framtíðar í framleiðslugreinu. Já. Það komið tími til þess að líta aðeins á þessa könnun þar sem að fólk var beðið að forgangsraða þeim atriðum sem þau telja að framtíð rannsókna og nýsköpunar í matvælaframleiðslu liggi helst á næstu 5 árum. Og þar sjáum við að efst á lista er einmitt sjálfbærni og nýting hliðarafurða eins og við höfum verið að ræða hér. Fast á hæla þess kemur umbreyting fæðukerfa, heilsusamleg umhverfisvæn matvælakerfi frá frum framleiðslu til neytanda. Og hið þriðja er einmitt það sem að hefur verið nefnt hér líka af Gunnari sérstaklega, sem eru þá próteingjafar framtíðarinnar. Að þetta þrennt sjálfbærni og hliðarafurðir, umhverfisvæn matvælakerfi og próteingjafar framtíðarinnar. Svo á eftir þessu kemur síðan fæðuöryggið og loftslagstengdar áskoranir og líftækni. En það er akkurat þetta sem hefur verið helst á oddinum hér í þessum umræðum sem er þarna efst á lista. Þór, heldur þú að því þú varst að ræða útrás, heldur þú að við höfum eitthvað fram að færa sérstaklega í þessum efnum á svona hinum alþjóðlega vettvangi? Við höfum gríðilega margt að fram að færa í þeim efnum og við vitum það til að mynda að þessar tölur okkar nýtingu í sjávarúti í benda til þess að við séum með 80% nýtingu á kvítfiskinum en í flestu löndu sem við berum okkur sama við og þurfum ekki að fara langt í burtu þá vorum við að tala með kannski 50-55%. Þannig að þarna liggja gríðarleg tækifæri, hugsa ykkur bara í Norður Atlantshaf og upp í Barentshaf, þá er þetta kannski 300-400.000 tonn af prótínum sem verður að henda í hafið eða þegar það kemur á landi og með íslenska módelinu má ná miklu betri árangri með þetta og ná búa til fullt af störfum og fullt af verðmætum. Þannig að það sem er flókið þess er auðvitað það að við erum, ég er alveg samfærður að í þessu bláa hagkerfi okkar og í sjávarútveginum sé stærsta auðlindin hugafarið. Og það er svo ofboðslega erfitt að flytja hugafar milli landa. Það getur alveg gerst með því að við sýnum fram á smám saman gerist það. En og mér finnst alltaf gott dæmi þegar við byrjuðum með klasum á sínum tíma þá fórum við að ræða við tækni fyrirtækinum hvernig þau höfðu orðið til. Og það kom á daginn að það var alltaf einhver pressa frá einhverju útgerðum það að gera betur. Sem þýtti að það var verið að þróa ennþá betri tækni. Svo þegar hún var klár, þá var verið að fara til annarra landa í nágrenni við okkur og selja þessa lausn. Og ofta tíðum var viðkvæðið í útgerðum þar, þar sem við eigum nú þegar er nógu gott. Og þetta nógu gott við þor þekkjum við Íslendingar ekki. Og það er ekki bara við í sjávarútveg, ég heldur sannarlega í landbúnaði. Við erum í fínu samstarfi við landbúnaðinn, landbúnaðarklasann og sjáum að þetta er að hjálpa okkur alveg gríðarlega. Að þetta viðþorf sem að endur speglast í þessu. Já, það komið mitt fram hjá honum Karli Hjálmarssyni hjá Iceland Seafood. Það hversu mikilvægt það er að vera með þessi gögn sem að koma frá Matís, að sérstaklega þessi gögnum hreinleika vörunar, að markasetningin hún byggir á þessu. Og hann svona varpaði upp fyrir hugmynd og lagði til að það yrði stofnaður svona þekkingabrunnur fyrir greinina í heilt sem að heldur utanum ýmislegt alls konar verkefni og þjónustu og verið svona eins konar upplýsingaveita sem að næði til svona helstu þáttar sem eru taldir nauðsynlegir. Er þetta hluti af einhverju sem að þú getur séð fyrir og jafnvel hluti af vinnunni í sjávarklasanum? Ég held að klálega að allt samstarf eins og það sem að Karl var að nefna síðan akkurat það sem er gríðarlega þörf fyrir og við höfum meiri tækifæri hér til þess að koma slíkum þekkingabrunni á heldur en margar aðra þjóður. Þetta þess að fólk er miklu tilbúnara til þess að hérna, deila upplýsingum og koma saman um slíkt. Já. Hvað segir þú hefur hún um þessa niðurstöður, þessa svona litlu könnunar sem við höfum gert hér en sýnir þó hvað áhorfendur og þáttakendur á þessum ársfundi telja best að leggja áherslu á þetta með sjálfbærnina og hliðarafurðnar og svo þessi umhverfisvæna matvælaframleiðsla.
Ég held að þetta sé bara hérna kemur manni svo sem ekki óvart og flest af þessu nú reyndar nátengt sko. Það hérna maður getur einhvern veginn hérna, þetta hérna fléttast allt eiginlega saman bara í það verkefni sem við erum að vinna að sko bara sjálfbæra matvælaframleiðslu og sjálfbærni sjávarútvegi þá sérstaklega hvað okkur varðar. Og eins og ég sagði áðan sko hérna þetta ekki bara spurning það að tala á einhverum hérna fallegum fundum sko að við séum sjálfbær og æðisleg. Veist, þetta bara risastórt sko samkeppnismál. Það bara neytendur gera meiri kröfur og þeir eru áhugasamari og leita sér í auknu mæli upplýsinga, hlutlausra upplýsinga þær afurðir sem að þeir neyta og kaupa. Þannig að þýlitum til verður við að gera þetta hérna gagnsætt og aðgengilegt og þetta verður þetta ekki gert nema í þessu samstarfi. En bara eins og með hérna efnainnihald í fiski, auka efni, allt þetta, hérna þetta skiptir svo miklu máli og við heyrum þetta umræðan plastið. Við verðum að hafa trúverðugar rannsóknir sem hægt að treysta á og við verðum að geta ekki bara hérna unnið að þessum rannsóknum og haft fjármagn til að fara í þær, heldur verðum við líka að geta að koma þeim áleiðis á okkur skiljanlegu hérna formi. Þannig að miðlun þessa ekkit síður mikilvæg. En ég meina þetta bara, hérna, ég ætla ekki að segja framtíðin, við erum bara þegar komið þangað og við verðum að passa upp á það einmitt að hérna, svona, að staðna ekki í þessu, að svona bara fylgja því sem að neytandinn að hérna, biðja Og ég held að þessi samtengda eins og við erum nú með, þessa samþættu virðiskeðju að hérna, hún gangi smurt fyrir sig, að þessir hlutir gerast ekki nema þetta séu allt hérna tengt. Ég meina það sé hérna skipstjóri sem fer þarna út og veiðir fisk og hann viti eða sé tengdur við það sem að einhver markaður út í Bretlandi eða Frakklandi eða hérna það sem neytandinn þar að biðja og hann skilji það að bara allir hlutar í þessari virðiskeðju frá skipstjóranum, útgerðamanninum, þeim sem í vinnslunni, þeir að allir séu meðvitaður hvaða þeir sem að hinn endanlegi neytandi að fara fram á. Ég held að þýlitinu til séu við hérna á góðum stað bara með íslenska fiskveiðistjórna kerfi. Það ítir undir þetta allt, þessi hvatar eru þarna. En við þurfum bara alltaf eins og ég að gera betur og hlaupa hraðar. Og allt séu upp á borðinu. Hvernig horfir þetta við þér, Oddur? Það sem að Heiðrún að lýsa og það sem hann var líka að kalla eftir hann Karl Hjálmarsson hjá Iceland Seafood, sérst aðgengja upplýsingum og þetta sé á einum stað og það sé auðvelt að nálgast þetta og það hefur komið svolítið skýrt fram hérna í morgun að þessar upplýsingar eru til. Það er kannski meira bara að ná að koma þeim að framfæra og tengja saman og það sé aðgengilegar. Hvernig horfir þetta við þér? Já, það er náttúrulega gríðarlega mikilvægt í því samhengi að það sé til einhver infrastruktúr til þess að halda utan þetta og ég sé kannski ekki og það mjög mikilvægt að þetta sé gert í samræmi við greinarnar því að þetta ekki bara sjávarútvegurinn sem við erum að ræða þarna, við þurfum líka að hugsa þetta sama með landbúnaðinn og það hérna kallar bæði á að það sé til eitthvað sem maður safnar þessu saman og heldur utan með þá samhátt og við erum að gera til dæmis í sjávarfanginu og fleiri vegum. En til þess að þetta nýtist, til þess að þetta verði nýsköpun út úr þessu, þá verðum við að vinna þetta með atvinnulífinu, við verðum að vinna þetta með í rauninni einkaframtakinu og því að það að koma hugmyndina, það að kemur dræfið. Í svona litlu samfélagi eins og Íslandi þá mjög athyglisvert að það sé til fyrirtæki eins og Matti sem er rekið á þessum grunni. En við verðum líka vegna þess hver samfélagi lítið þá verðum við hjá Matti að vera auðmjúk. Það mjög auðvelt fyrir okkur að trana upp og troða niður allt hérna í kringum okkur. Við skulum bara gera þetta og við getum gert þetta. En þannig geldum við í rauninni framþróun og bara förum að framlega bækur og möttur. En í samstarfi við atvinnulífið og ef að það við getum okkur kannski ekki alveg að besta sem ég í að vera auðmjúkur en ef okkur tekst þetta þá held ég að við séum með alveg
gull og ég er ofsalega ánægður með að við erum búin að eiga gríðarlega gott samstarfi mitt við fyrirtækin og við hagsmuna aðilana og talsvara hérna fyrirtækina og erum sem sagt að vinna nákvæmlega á þessum nótum eins og þú sérð koma upp í könnuninni, sjálfbæra nýtingu, umbreytingi heilsu samlega matvæli. Það náttúrulega líka fleira sko, sem maður horfir á, það ekki, við horfum á það að í fiskinnanum, sjávarútveginum, þá erum við orðin sérfræðingar í því að brúa þennan lög sem að liggur hérna á milli okkar og markaðana og við komum vörunni mjög góðri á markað, hún á langan hillutíma og annað og þarna er stór áskorun fyrir landbúnaðan ef við ætlum að stækka landbúnaðan þannig að við getum sinnt útflutningi því þar vantar okkur þessa þekkingu sem við getum fært á yfir úr sjávarútveginum. Þannig að það er svo margan hátt, mikil þekking sem maður til en því miður, hún er ekki öll að virkjast en við verðum bara að gera betur og góð hugmynd að fá Þóri í það. Já, hvað segir þú um þetta Gunnar? Hvernig horfir þetta við landbúnaðan? Já, meina þessi könnun, sjálfbarni, hlýðarafurður og prótín framleiðsla. Já, og líka tækifærin sko, eins og varðandi það að safna þekkingu og að búa til vörur sem eru sjálfbærar og að láta neytandan. Já, það er algjörlega, ég hérna, tek alveg undir það sko og ykkur staðar þurfum við að halda utan á þetta og miðlægum grunni sko, en svo er sko, svo er spurning um túlkun á þessu, sko, hvað er sjálfbært og hvað eru sjálfbærni, sko. Við getum sennilega talað það sem eitthvað lifi dags það, sko. En ég held að, sko, og ég tek undir með Heiðrúnu, sko, að þetta virðiskeðjan frá framleiðanda og alveg til neytenda þarf svolítið að hanga saman og menn þurfa að skilja þetta allir eins. Þannig að það séu allir að tala í sömu átt, sko. Og við gerum alls konar kröfur í landbúnaði sko, aðbúnaðareglur og lyfjanotkun til dýra og alls konar sko, hindranir innan gæsalappa og við erum bara stolt af því að framlega sko, gæðavöru með nánast engum lyfjum með aðbúnaðareglu gerst þá ströngust í Evrópu en svo flytjum við bara allt inn og okkur alveg sama hvar það framleitt og hvað mokað í það Og það þykir ekki tiltöku mál þó að aðrir gera þetta bara því að við sjáum það ekki. Og það er dálítið óhefilegt. Þess vegna treystu við dálítið á Matís að þeir séu þessir aðilar sem að taka þessar afurðir út og segja okkur bara hversu heilnæmar íslenskar afurðir eru heilt yfir. Þannig að ég reiði mig heilmikið á þess ágjöndu stofnun. Og við erum mjög stolt að því að vinna með þeim. Þannig að ég velti svolítið bara fyrir mér sko hugafarinu sko ef maður sér þetta ekki er það þá í lagi eða og hvað heitir þá sjálfbærni sko þannig að ég mjög hugsi yfir því. Já, hvað er sjálfbærni þetta er risastór spurning en hvernig Já. Akkúrat. Ég meina sko ef við þurfum að flytja inn 80% af kjartfóðri til þess að framleiða afurður á Íslandi, hversu sjálfbært er það sko, ef að við horfum á það sko inn í end. Ég held að við þurfum líka í svona hliðarafurðamálum að horfa til þess hvernig getum við framleitt okkar eigin áburðarefni til ræktunar bæði túna og akra sko. Er ekki möguleikar að vinna hluta af úrgangi sjávarafurða til þess að búa bara til innlendan áburð sem að flokkast á bara undir lífrænan áburð sko. Inn í end. En ég held að séu gríðarlega tækifæri þarna og þarna kemur að því sko verðum við þá ekki orðin sjálfbærari ef við erum að nýta þessar hliðarafurðir til þess að nýta til góðra verka. Þannig að það er svona og enn og aftur sko skilgreining á hvað er plast og hvað er ekki plast. Það voru hérna fyrir COVID þá áttu nú að banna allt plast og allar umbúðir og svo kom COVID og þá var allir guðs fegnir að þetta var í plasti og svo segjum við hinn daginn sko í Finnlandi hafa þeir reiknað út sko gúrka sem sett í pappakassa að bara við sko tveggja sólarhringa geymslu inn í verslun
þá rýrnun, matasóunin orðin farin að vega upp kolefnisspori bara af því að hafa sett hann í plast. Þannig að þetta er ekki allt sama bara svart og hvítt. Sko. Þannig að við þurfum líka að horfa til þess sko, hver verður sóunin af því að gera eitthvað annað. Sko. Þannig að ég er mjög hugsið yfir þessu en einhvern veginn þurfum að leita leiða. Það er kannski svona landbúnaðarklassa eins og sjávarklassan. Já, ég er svona velti líka fyrir mig sko hvort að við hefum ekki að hafa bara svona matvælaklasa sko. Hvað eru matvæli á Íslandi? Er það ekki fiskur, kjöt, grænmeti og allar afurðir í mat? Og er þá, getum við Þór þá ekki bara að fara að tala um mat, bara almennt? Þegar ég bara að tala um kjöt og hann tala um fisk. Ég held að þetta sé ekki alveg, mér finnist hitt vera miklu meira spennandi sko. Við getum haft fisk annan daginn og kjöt hinn daginn og svo grænmeti þriðja daginn. Já, hvað segir þú? Mínar dyr eru alltaf opnar fyrir Gunnari, það er eitt sem er algjörl á tærinu og við erum auðvitað að sjá það. Það sem er svo gaman að þetta því þú munni með landbúnaðunum mikið er að við uppgötum bara að þið í landbúnaðunum hafi náttúrulega miklu meiri þekkingu á svona retail, á pökkun, hérna, markaðsefni innanlands og annað, þannig að það er heilmikil tækifæri til þess að efla þetta samstarf, að koma því meira á. Ég held að stærsta málu okkar sameiginlega verði það að gera nýjar kynslóðir Íslendinga áhuga samar þetta. Það er óbóðsleg áskorun og langt í land. Það er eins og þessar greinar okkar eru mjög fjarlægar ungu fólki og það sem við þurfum að gera bara drífi í að hitta þetta sem mest að þessu unga fólki og benda þeim á hvað þeir að gerast. Hraðlarnir hafa virkað mjög vel í því en samkeppni líka í framhaldsskólum og annars staðar. Við getum ekkert farið með þessa framtíð okkar, hvorki bláa hagur nema matarliðnaði, nema við gerum þessa nýju kynnslók miklu áhuga samar þetta heldur en núna. Já, nýliðun. Hér er komin spurning frá áhörvanda. Hún er ansi svona stór líka. Hvernig eigum við að tryggja samkeppnisforskot og eftirspurn eftir íslenskum matvælum, þá er náttúrulega sennilega átt við á erlendum vettvangi. Við höfum nú aðeins komið inn á þetta með hreinleikan og rannsóknir séu upp á borðinu og sýnilegar sem að votta þennan hreinleika og það var kannski ágætt að fá til dæmis svar frá Heiðrúnu, hvernig tryggjum við samkeppnisforskot og eftirspurn eftir íslenskum matvælum? Það eru þetta hérna, margir þættir sem að þurfa að spila þar inn í en hérna, eins og ég komin á áðan hérna, það þarf þetta að tryggja það að afurðin sé að þeim gæðum að neytandinn hérna, hafi á henni áhuga hvernig hún er veitt, hvernig hún er meðhöldluð, ferskleiki, hvar hún er veitt hérna, allt þetta skiptir auðvitað mjög miklu máli og svo innihald hennar en hérna þannig að svona hvað hérna gæði afurðana varðar að, þá er það þetta við verðum að halda þessum rannsóknum áfram en ég held líka ég meina auðvitað er það bara hérna til að tryggja samkeppnishæfni þurfum við auðvitað ekstra skilyrði bara fyrirtækjanna og atvinnugreinanna að vera þannig að þær geti keppt á kröfuhörðum erlendum mörkuðum og eru þar auðvitað að keppa við aðrar þjóðir sem að hérna, ég gera hlutinu öðruvísi en hérna, ég held að í því felist einmitt okkar forskot og þetta svona þessi hugsun sem að hefur verið eins og hvað fiskveiðistjórnarkerfið bara, ég meina, það er bara hugsunum í íslenska fiskveiðistjórnarkerfið er sjálfbærni og ég vorum örugglega bara langt á undan okkar samtíð í þessari hugsun þegar kerfinu var komið á. Þannig að, hérna, að þýlitinu til höfum við tryggt forskotið bara með kerfinu sjálfu og svona þessir langtíma hérna, hagsmunu sem að þú ert búin að draga í raun atvinnugreina inn í með kerfinu. Bara varanleiki aflaheimild á allt þetta, ég ætla ekki að fara að tala um kvótakerfið á fundinum, en ég meina maður kemur alltaf inn á þetta. Hérna, kerfið sjálf tryggir það að fyrirtækin og þeir sem starfi í greininni hafa hagsmunni langt fram í tíman af því að gera betur og reyna að auka verðmætin ekki bara til skammstíma heldur til langstíma og þegar að þú hefur þá hagsmunni þá auðvitað leggur fjármagn og fjárfestingu og tíma og mannuð í rannsóknirnar
til þess að hérna, búa til, þau verðmætin verð ekki til á einni nóttu, niðurstöðu rannsóknu á það að þú aukir verðmætin. Það gerist á 10 árum, 20 árum, 30 árum. Þannig að þú verður einhvern veginn að hafa alla investeraða í þetta langtíma, þessa langtíma sín. Þannig að þýleitinu til segir sko kvótakerfið er allt um líkjandi og við verðum bara að ræða það þannig líka. En það kannski einn punktur í þessu líka sem að því að hérna, ég hef mjög gaman að því kannski að maður verður að gera. Maður verður alltaf að reyna að hrist upp í hlutunum og svona ræða líka það sem að eru áskorannar og ég er mikill talsmað þess að við verðum að efla líka rannsóknir í hérna, landbúnaði. Og það er risastór hagsmunamál fyrir íslenskan sjávarútveg, fyrir fiskinn líka. Vegna þess að við erum hérna, á þeim stað að við, hérna, fiskur er okkar helsta útflutningsafurð og þar þurfum við að treysta á að við fáum góð kjör við útflutning þeirrar afurðar, tollar og annað þess aftar inn í okkar markaðslönd. Og þegar við erum að ræða þetta, þá verðum við að hafa eina stefnu í þessum milliríkjaviðskiptum. Ef við viljum fá gott flæði af okkar afurðum út, þá verðum við líka að geta tekið á móti. Og þessi innflutningur á landbúnaðar afurðum, þetta er bara ótrúlega viðkvæmt mál og það er skiljanlegt. Og þarna skiptir einmitt Matís mjög miklu máli í þessu matvæla öryggi að tryggja rannsóknir og annað þess háttar. Þannig að við getum hérna, flutt inn þessar afurðir í samkeppni einmitt við íslenskan landbúnað og íslensku landbúnaðar að samkeppnishæfni hans sé tryggð gagnvart þessum afurðum. En bara hérna, rannsóknirnar á því sem við þá flytjum inn og getum þá svona létt á þessum hérna má segja höftum sem að eða verndar hugsun sem að er í þessu kerfi og ég veit að hérna nú er ég örugglega að hérna svona að hérna hita upp í mönnum í þessari umræðu og við getum örugglega tekið hana í mjög langan tíma en þú veist við verðum að hérna og það er bara ég skil þetta vel og við verðum að passa upp á þetta ég meina þessar fjölónæmar bakteríur hvaða efnir vera að setja í afurðir sem að við viljum flytja inn og allt þetta En við megum ekki hérna, gleyma þessu að þetta eru bara stórir hagsmunir eins og þetta er ekki bara landbúnaður, þetta er bara risastórt hérna, utanríkis viðskiptamál og bara hvert getum við flutt sjávarútveg til sem flestra landa á sem bestum kjörum en þá verðum við að hafa hérna, flæði í báðar áttir á innflutningi og útflutningi. Það fer að líða lokum hjá okkur en það verður nú samt gott að fá aðeins viðbrögð frá Gunnari við þessu. Örstutt. Já, heyrum við skynsamlega að nefna þetta á síðustu mínútu, en það er nákvæmlega sama í landbúnaði, sko að sko, fyrirsjáanleiki til framtíðar þannig að menn hafi sko, vilja og power til þessa fjárfest í greininni, að það breytist ekki bara á einum eftirmiðdegi að því að þá að gera eitthvað góðan díl með útflutning og fisk, sko, það er frekar óheppileg staða, sko. Þess vegna þurfum við að ræða þetta í heildsinni. Og fyrir sjáleikinn bæði í sjávarútvegi og í landbúnaði þarf að vera til staðar og eins og hefur hún nefni sko. Þannig að menn hafi áhuga á því að fjárfesta í grinn. Það væri ekki mikið vilji að fjárfesta í sjávarútvegi ef að kvótakerfið væri undir á hverju einasta ári sko. Ef að þetta útluta bara hugsanlega á næsta ári eða hugsanlega ekki sko. Það væri engin framþróun þar sko. Þannig að það er, þetta er, það verður gaman að taka þetta seinna heyrum þegar við höfum meiri tíma. Þetta er annað mál, Oddur, svona hérna rétt í lokin, það hefur komið bara mjög skýrt fram hérna bæði hér á þáttakendum í þessu ballborði og svo sem í erindunum líka, hversu mikið sko líki hlutverk, Matís leikur í þessu öllu saman, varðandi framtíðasýnina og stöðuna núna sem henni hefur verið lýst hérna í morgun sem bara ansi góðri og einnig að það sé svona frekar bjart framundan. Tekur undir þetta? Já, og mestuleiti gerir ég það. Það er nú þannig að þessi vinir mínir sem sita með mér hérna, þetta er kórinn, þetta er fólki sem að vanda sig. Þetta eru greinarnar því að stóra vandamálið í sóunni liggur ekki á vinnustan, það liggur í heimilinu. Það liggur í því hvað gerist. Nú Gunnar og Heiðrún og þeirra skjólstæðingar búin að vera vanda sig við að láta okkur fá hérna umhverfisvæna vörur inn og nýta eins lítið í það eins og við geta og nýta vel. Svo förum við með þetta heim og hvað er tveir þriðju í ruslafötun okkar? Það eru matarafgangar og þetta er síðan tekið beint og breytt í mold eða eldsneyti eða urðar.
þarna held ég að sé alveg gríðarlega stór vettvangur líka sem algjörlega óplægður og það bæði að sveitarfélögin þessi keðja sem tekur við, sorpirðingin og annað, þar eigum við líka eftir alveg gríðarlega stóran, stórt og mikið verk og hérna, og við getum verið... Hlutverk þar? Hvað segirðu? Ekki Matís eitthvað hlutverk þar? Já, já, við erum til dæmis að leiða stórt evróst verkefni þar sem við erum að tala að í staðinn fyrir kannski að jarðgera matarleifarnar að þá notum við skordýr til þess að búa til úr þessu fóður sem að fer síðan í fiskana sem að Gunnar var að tala Þannig að það er alveg endalausi möguleikar og við erum að vinna í þessu en ég held að sko, við erum í góðu samtali við ráðuneytið en ég bara býð núna sveitarfélögunum og þessum aðeins líka upp í dans. Já. Þetta er búin að vera alveg ótrúlega fínar umræður hérna. Ég vil þakka ykkur kærlega fyrir þáttökuna, Oddur og Gunnar Þorgeirsson, Heiðrún Lind Martinsdóttir og Þór Sigfússon. Þessi fundur verður aðgengilegur í heild á vefsíðu Matís og svo ætlar Matís að fylgja þessum ársfundi eftir með sérstakri funduröð í þessum mánuði þar sem að hver og eitt fundur er helgaður einni grein og það eru nánar upplýsingar þetta að finna á heimasíðu Matís, matís.is. Þar er líka að finna tengil inn á hlaðvarp Matís sem er mjög áhugavert. En það er komið að lokum hjá okkur í dag og fyrir hönd Matís þá vil ég færa kærar þakkir til þáttakenda í pallborðinu og til þeirra fjölmörgu fyrirlesara sem fluttu erindi inn í dag og ásamt auðvitað sjávarútvegs og landbúnaðar á þeirra. Ef þið viljið senda athugasemdir eða hugleiðingar vegna fundarins, hvað sem er, þá vill Matís gjarnan heyra frá ykkur í gegnum netfangið matís@matís.is. En þá segjum við þessum ársfundi Matís 2021 lokið. Hafið það gott í dag og verið sæl.